Basically, fi stryglo. Dwi'n dall beth dwi'n ei wrong i fan oes. Yn henni'n lobscows. Fi cael yma, dwi'n Gymru, ac dwi dod i Caersws i wneud pencampwriaeth Cymru. So mae'n cool bod adra, a especially adra i wneud y pencampwriaeth yma. A dwi'n rhoi best efforts fi a gobeithio yn ennill o. Mae'n awesome. Dwi'n rhaid i cael y teitl o fain, gyda i weld. Croeso i Caersws. Yn wahanol i'r arfer, mae'r beicwyr wedi gosod mewn categoriau gwahanol. Mi fydd EMS felly'n cystadlu yn grŵp yr expert, sef un grŵp yn is na'r elite. Mae'n bwysig felly cael digon amser i ymarfer. Practice di goffen, checio beth yn iawn ar y beic. Da chi'n gwybod y sgôr rwan, os chi wedi bod watch fi. Ond di tymor hira dwi roed i wneud. 7 mis o dymor o beth o. Ond i 15 ras dwi wedi wneud blwyddyn yma. Mae'n load rili i fi. Dwi'n feddwl o stal o'n i ond wneud 3 ras o flwyddyn o beth o. Dwi eisiau mynd fyny am y race run fi. Ac wedi give it some beans dwi'n fo. Dod tre ennill. Dwi'n meddwl sy'n digwydd. Yn ystod y pencampwriaeth bydd y beicwyr yn cael 2 gyfle i rasio, gan mae cyfartaledd amser y 2 ras fydd yn cyfri. Really excited braidd a just fatha. Mynd yn well i gyd. O'n i'n enjoyo fo, o'n i'n really enjoyo'n hyn. Gyd yn blur yn pen fi braidd, os oedd o'n gyd just mor fast. A nes i just endio fyny fynd dwsh dros y stump ma. Ac just no ar y track, a ni, oh no, keep it together fo. A ni'n deud, come on, Ems, tyd dan. Bach yn sketch, nes i fi golli'n gwylod. Ond brew fo'r all o'n dda. Dwi'n y lead wan. Dwi'n meddwl bod digon da o'n mistake na fi. Chdi, mael newid gyda fi o 3 seconds, so dwi'n ail o'n hynny, gutted. Aw di cyrra fi, mae Joe di cyrra fi. A dwi'n drydydd o'n, so... O'n i'n gwybod sy'n cyrra fi yna, cos o'n mistake na. Nath o just, they hopes yn fyny, cos o'n i'n y lead yn gynna. A 2 run, so... Yn bwys. A gawn y run nesaf gobeithio. Hon bydd unig siawns EMS i sicrhau le ar y podiwm. Reit da, so mewn second run wan. Dwi'n ngorau ni, sy'n byd rhaid yn llunau. Mae EMS yn yr ail safle ar hyn o bryd. Dim ond un eiliad oddi ar amser yr enillydd. Gol fi ddod yma de, oedd i ennill y ras, just pure gol fi, oedd i fod yn pencampwr Cymru. Si'n ail yn categori fi, a ddod si'n 5 yn Gymru dim o, so I'm hapus o gwbl. Nes i math o reidio fel o'n i eisiau reidio, nes i lot rhywbeth. Hanner ffol awr, nes i kind of gael gair o'n hyn. Yn mychal yn dweud, come on, Ems. Tyna dyn at ei gilydd a grawr yn. Ar ôl hynna, nes i kind of cwylio awr bach. A just hitio beth yn fast o'n eisiau, nes i geinio bach amser nôl. Emyr Davies. EMS wedi dod yn ail felly yng nghategori expert, gyda'i ffrindiau Alex Bond yn gyntaf a Rob Williams yn drydydd. Mae'n hapus o fan yn gwybod bod
pencampwriaeth Cymru fatha yn bob categori. O'n i o bod expert elite yn combined, so dwi'n expert, ond ti'n gallu bod yn champion i'r expert category. Dwi'n quite hapus, cos ys i ail yn Gymru, so dim yn rhy bad, I suppose, na chdi. Welsh Champs blwyddyn nesa. Dre ennill o gobeithio. Ond efo medal aur, dim un silver. Croeso i'r cwpan y byd beicio mynydd olaf yn Sladning, Austria. Dwi yma heddiw efo y dyn hun, Steve Pete. Dwi'n lyfio'r track fan i, mae'n brilliant.